od słońca cały się rozpłynął, jak lodu kryształik. Już my jutro rano z Aminką na poletku dożniemy ostatnio, a ty, moje dzieciątko, przejdź sobie do ściany. Nie, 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 jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na szlimą. Dobre, moje córki, z wami to nawet pożyczna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że Bóg wam zapłaci. Bogaty mężem, a może, kto wie, już o was słuchać na królewskim dworze. A my tu żniemy, aż tu nagle zboru, jak i królewic. Ach, słuchajcie, jakiś falkot na rozłogu. Jedzie bożyśnica na dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. Ach, kto to, jak to pewnie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Połóz prrr stanął i ruch nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu. Ha, jeśli byś chcą. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić coś nowego żywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo? O, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz balonę. Niech siostra otworzy. Prędzej, otwórzcie. Ktoś do chaty stuka. A ja się boję. Niech wszedł Duch Boży, Boga wychwala. A ja odepnę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak z Boga imienia. Proszę wybaczyć. Ale na strumienie mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga raczyłeś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki jasne, królewicu. Matko, dosyć, daj panu mówić. Przed tą chatką usłyszałem dźwięk lutek. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie królewicu. Niewidzialne chmurki, sympatyczne niekwiaty, bo ukrasza moje dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce kilkora, a w jednym z kwiatów taką wonią rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pogocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć, kiedy dźwięki takie trudne słyszę. Dziewice bardzo są to pieśni, słyszą śpiewanie. Czy się pan mieści? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa! Za kilka dni ta błąd się rozdała. Dostępna wasze wieńce, proszone łzami wieczora, dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Zaprawione koło w powozie. Wyprząc dyszle konie, ja tu zostaję. Cóż to za zjawienie? Królewicu w chacie? Na jakim on się nie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Prawda wróżyłeś w pustelniku stary, gdzie ogienkami dwie różyczki błysną, gdzie dar słomiany. Zakończone czary. Słuchaj się, matko, na świat przyjechałem, szukać ubogiej i zdrowliwej żony. Dalej mianę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym miał dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Lecz Bóg tylko jedno wziąć pozwala, do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Ja ciebie, pani, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kilkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze. Na swych usługach, otóż Kilkor, to ja. Proszę o rękę jednej z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkoch cudny. Niby iskami brzoza przyodziana. Ta z alabastrów, a ta ze jurana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta ma złoty na wzorze aniołki. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smukłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty skradniesz, choć będę milczała. Skradnie, rycerzu. A ty już
kochała? Kocham. Obie dwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Toż by dopiero, gdyby nie kochać Rydera, to szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały. Która z was dziewicę będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić co ja lubię, a mi rozpłynie niebo na wałnicę? Jeżeli dzita będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Weź, weź, balady na szczere jak złoto. A ty, młodsze dziewo, co mi przyrzekasz? Jeżeli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garny? Kto ogień rozmiesać? Ona nie może zostać w jednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa, jak różyczka biała. O, tylko rozkoszą serc napełniasz, o miła. Lecz baladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli, bierze mi do tego. I baladyna kocha matkę starą. Jużem by wybrał i z moich kuleżów dwa serca biją. Byłabym poczwarą w niego do twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Oślepionego chyba losu w ręce wskażą mi żona. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. W lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Ach, pełno malin, a jakie różowe, ale nikterły rosy kryształowe, usta kirkora, takie koralowe, jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze z bambyłem malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panna. Jak mało malin, a jakie czerwone, jak krew, jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo, jakie zapalone, jak krew. Gdzie moja siostra musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek? A ja wśród jagód chodzę obłąkana, jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech w malinnym głosie, musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Beletyną, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, abym ją kąsać od głowy wymówek. A wstydź się, siostro, proszę cię, nie boję z moim szczęściem. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty? Ty? Beledyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węże w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie. Och, miła, co tobie? Gdybym cię siostro zabiła... Co też ty mówisz? Odej mi te maliny! A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może by mi dała, spróbuj, baladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż. Odej mi ten dzbanek! Siostro? Odej mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo nie masz pani, więc słuchaj żołędziom zbierasz dzbanek, czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie siostrzyczką uprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Ja się boję, bo musi na siedzieć. Ha! Co moje lepsze zrobiły? Niech teraz
stanie drugi oskarżyciel. Ktoś jest. Cień tego, czym byłem. O, smutki! Wyście mi pamięć na wieki odjęły, dręcząc pamięcią, jako niezabudki, trącane ciągle od płynącej rzeki. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był jej piersia. Tym nożem patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku zabitą nożem. W tej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonej kuli z zaskarżeniem. Pani, sąd winien śledzić do ostatka. Znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy się to stało? Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apolinem. Mów, na koło padły w podejrzenia zabójstwo krwawe. Ach, parki, parki, parki niełaskawe. Przecięły srebrną nitkę jej żywota. Gdzie ją znalazłeś? W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej, z połasnem nieprzespanym. Zawikłana sprawa, wydaj królowo wyrok na nieznany. Poradź się spokojnie twego sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć chcą śmierć. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę jak sądzę. Niech ludowi miasta odtrąbią wyrok na zakonnym tronie. Katowi zresztą należy lub Bogu. Niech teraz wstanie oskarżyciel trzeci. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama. Druga poszła na Boże wielkiego grafa. Graf ją wziął za żonę, graf ją kochał bardzo. Ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka, zgardzę służalców. Grób był dla mnie blisko, aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaparło się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litośną dla starej matki, co już bliska trumny. Była noc straszna i deszcz i pioruny. Pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza, głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy, głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr nie poniósł załamany, piorun wypalił oczy. O, różany mój królu, złoty mój panie, litości! Pani, ty milczysz? Takie nieprawości? Przeć okropne nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Pechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Co? Śmieć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą. Pod usta w toru, to skargę zaniósł, odstąpić nie może. Wyznaj! Nie, nie, nie! Wziąć ją na tortur łoże. Królowo moja, zlituj się, ja stara. Ja bym być matką mogła twoją. Boże! Czy coś wyznała? Moro cicho. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i znojnie. Już noc panowie. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Porać się spokojnie twojego sumienia. Czego warta córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wyjo osam się. I twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna, ogniem żywym, być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją! Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Pociąć ją na ćwierci. Radź się sumienia i sądź. Winna śmierci. Król kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjne, bić pogrzebu dzwona.